Kidam tang pai pai ni phain koi rei siar ni difurong sopi pen Borlangpher an kadok kawe kilometer thom kep su se ka helwa jak cycle pache jeng ponsi lakha kriner kep lumbajong constituency ke parlo Borlangpher hawar Borlangpher high school pachu aklam ke paman pon BJP mas joining kiding amayalong KASA tuliram rong hang pendang lok arisang hodo an kachetong Bangso BJP mas joining along CM ke pangdak ponating ke Congress APHLC lapen ASDC song pen COC bang pharokre phora bang troksit ke prapho bang phu bang phiatum BJP mate team karbyang long along nang chipok duntang lo pusi ningji Borlangpher rara kisung nai railway crossing kisung sistemi ke pajok ponjia phan aprang penta claim bomlo Lapen kapachun si Rajya Phan MP Amor Singh Kiswa Phan Pin Khatsi Railway Minister Phan Kachetong Dam Popata Ningji Lason Thotsi Kachileng Atawar ki Juna Lang Lapen Prek Jam Kaching Thuro Sayamo ki claim Jia Phan Borlangpher Havar Arada Tumpin Puralo Nang ki pido an isi pen Ningkan Hinyang Bong Pachun Ed Jia Phan Ta Alangli Roda Phan Lamchak Chichak Tekang Harapu Jal Jeevan Mission Contractors atum aporateng pen bill ke long le jok kachesong puthakta Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma pen chingkipo Central pen state along JJM atangka nang palele det Assam along jongsi tangka nang ke lelo pulote ladakta contractors atum aphan pipit poputa CM rong hang pen ningje pontu Congress, GOC, APSLC, leaders Town Congress, President, General Secretary, the Primary Congress, President Secretary, tum anda di job dak sinang dun lap langsung sing sinang kok lapian parta SC tumta President Secretary tumta GOC nang dun lo APSLC tumta Kena tu kami thangalam dah cethal Presiden na General Secretary tumda COC piniwan ke BJP nang guna pangrum pet pena phai ke 1575 atum si pinye bangke APSLC Congress apen SC tum pini dak BJP parti lo dadak ke dak Borlangpher ben keong tung ke bang Bharokre hinira Chok sikera phoge dak Borlangpher area dake voter sa to pick railway prala sopor ke chuhat sinili railway minister pani tum chetong namla dasi ko MP ke hai tam me monam pijamlo ladak ang dak war risk laso ke don je phan opupen puparai ajela je phan pin polo pialo lapen kokon News Report KTV News